Мин бахлыкпын улуста ажыла бояньо эймекен улухын кенигер болла. Эчет политикатын сайынларыга тухламы тэрэхіне улус нэхелектерін гёхты ачыда кытынна. Салғы келер сюжетка көрін. Конкурс бастыгы түйімеғана бағылықтар сәребейіне нәйліктері талан социально-экономическай тұрғын үйретеге өлілетілер. Сәттілі кейлі қамандыға анал үйректақ экономистер, урбан әгетін бағылабы тұтчаттар, ұчутол еділәқтар, ұтчат түмсүйтін лидердіра кердилер. Индикене анаран көрер ұтчат жон, бір күн егер бас білер нәйліктерін историетін үйреті құсын, қайыстыба тәрінер ұслубиетін, сирин уотын, уапсай тұтылын білсен бизнес планлары оңырдылар. Финансирование было увеличено, борт реально борт он бутер. Нигде не было бы хантан, когда гранга, когда там бы общественная, когда ухунран, даже эти общественные институты. Өтчаттар 5 муниципальный тәрелі социально-экономическай сәйбетігар олығырбыт проекторы оңырон көміскәтілер. Ол құрдық бастықы местені ұлбыт өсінера бөліген 2 командата төрет нәйліген сәйбетігар бұйттақ ұчастығар ұнақ сөйі ететі табығастағын әттілер. Мұныға тарын кооператив сығар ұнақ арытын местетігар оңырон атылыққа сөбін көрдірділер. Турит нехилига того олонтан тура туспатуран халықтағы деммит, әме туризмет дүйгер үшігей бұ проекттар келдіріммит, үшігей проекттар олыққа кейддіндер деммит, оның әлбәқ проекті ғырыммут. Агротуризмда болдын, экотуризмда болдын бартын келдері хататы бұд. Деловой оңнюға үшігей нехилиген ұтчата, әннеки сайдар кіскелі мүлттіқ, артық промышленный бөгілеген сайындарыға туғыламыт бұрайыған сетейлі көміскәті. Манна әдір жон сүрінден бөгілеге тұпсыран оңыруға, қалыма федеральны солығар туғалақ сервистері тәрейіге анымыт бұрайектары оңырдылар. Әрде ол артық бұ жон көхін ініне ұлақан фермерскай қағайсы балаға бұд. Ол ем олағына бастан бейік раттан ағылаты бұд, сеске қазайсыға, ол әбетер курусталарға көрәтінек. Мантанантақ деловой оңню қайылақтара құлын тұдар сүрбөбес күнігар чүріпчі нәйлігір ұйтылылар, республикадағы министер оңнюға күтті барары білімненәлілер. Артур Старостин, Сақат Левинінеті, Өмекен Ұлуға.